Kurmanckî talk show yapacaklar. Reşo Mehmet ve Kenan Ağgül. Son çê Alî Qem, hata son raqî simeno. Serê asmî bî, ceb de quruş çin o. Ya sarê malo malko. Ya ma xamalîge bene qertiko. Ya sarê qerpuza pirza. Ya ma betane biza. Ya sarê abiro zibiro. Ya ma kimporo talo. Josê kamê rus pay. Estê kamê rus şiway. Saygılar. Nika sima rê karışık şok müzik zinon birayê. Jos kame dos vinit bi paye. Lus kame jos rumit po. Hes kame ro setan be to peşif po. Laşin say bi pay. Jusin hemi dost mi pahon. Jare sami don tik paho. Asin das mi kame jo. Hay. Sultku sima rê qeş kerî. Vake desta sodirî, esker sono dalka huske, çeverê Xidî keno cineno. Zing, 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 dano çever ro, Xid vecîno tever. Buyurun komutan. Vano önümüze gitmiş, köye gideceğiz operasyona. Vato komutan, benim gözlüklerim kalındır, vano. Doktor bana yanlış vermiş, önümü göremiyorum. İlla sen geleceksin. De pesewe yî sonê operasyon, yî virnîya xo benê. De wile Xido çimê to borî. Beno keno o hêga, o ke dano keno wertê hêgay. Esker çilpa çilp, çilpa çilp, hata hêga ra vejîno, beno sodir. Ulan vano Xıdır, sen bizi tezgaha getirdin vano. Sana bir soru soracağım. E vano komutan, sor. Ulan vato sen Kürt müsün yoksa Türk müsün? O yağcını bir kere vazo ben Türk oğlu Türk'üm vato. Haşa komutanım, ben Kürt oğlu Kürt'üm. Ağzın tın ağzına pıra vay, tuvalet var sen, onlar bizi tezgaha getirdin. Vake malê Hesê Durşî estbîyo. Dama Hesê Durşî. E şîyo peka ma bağlamış Avrupa beyim, namê kutkê xo Şoqin no pira. Neyse, lêla dawarî kenê emir, namê cinî Meqbula. Keçê Meqbula, ti dawarî bere, vake ez xo rê silaweta xo won war. Meqbula dawarî rameno, Hesê Durşî virnîya Mehemedê niseno ro, rocê erzeno. Didanê xo taqme benê, didanê cêrênî vezeno pira şino vano, ya Alî Mehemed! Efendî wişkî destê ma rarîno, şindorê ma tede vurnî. Didanê cêrênî keno zu, fekê xo xirteno, Şoqin gosanê xo dareno wê. Ana vano no wayîrê mi çik o, astuku sikneno, se keno? Didanê serênî vezeno vano, ya Alî Mehemed, hana hura qina girse vencê ma tede çiraynê. Neyse, didanê serênî keno zu, didananê xo dano jumano ke didanê xo ravêrê jubînî. Tabî a dem de tîjî sana rî Hesê Durşî, Hesê Durşî pirkeno vano, çi sîya? Vatene de didanê fek ra perrenê. Perrayîş de Şoqin xo erzeno zu qotmiş beno. Dimi ra vezeno, keçê, keçê, Meqbula Şoqinî didanê berdî. O Ovacık Belediye Başkanı Musa Yerlikaya'nın konuşması. Ovacıklar, o sene il encimenimiz Hasan Gözaydın celip kahveye dedi ki, Vali Kenan Güven geliyor. Herkes gelip dinleyecek. Ben dedim, karılarımızı da getireceğiz mi? Dedi, ha, getireceksiniz. Hasan Gözaydın o ara fırlıyor tabii. Bağırıyor. Ayıp, ayıp, öyle bir şey yok. Ayıp, ayıp. Nika a serra jî ma de çar tenê xoce estê. Pîlê ke kam kotî ra mireno, serê xo rê peran meytî biyarê. Va ke xebere yena, vato Heyderê Menteşî merdo. Va ke Usênê Ceferî niseno ci pe qotmiş beno. Ama hesabê ez sono ke eke yî bînî mêşî pê mêrê. Neyse sono. Ya. Sono tabi meyit her der o. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin Rahman. İla feta ila qine nata sere botana qine sıqana de peta. Bismillahirrahmanirrahim. Kewra use her bini bergiri olarım nika xoce mi dima ra yine taban ekonomi. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Adam bir kezim reseno zu. Reseno zu yuxurî ki kitabê xo tey nêverdo. În kewra use yewas biwana mi Qur'ana xo xo vira kerda. Ez xo vira kon. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Neyse meyîtî yatırmışê her dikerê. Kazım awke keno zi. Usênê şino. Yalnız Heyder Efendi a dünya, yani suroko wes bîyo qe perê xo nêverde. Zaf zengin beno. Usên şino. Vano kewra Heyder ma de na qina to raminin, to na dünya de tawa nêverdene, xo de si bana axirete. Elhamdülillahirrahmanirrahim. Rahmetli bene meyîtî ser, mezele ser jan dane zi. Der û cîran, kapı komşu, merhum Heyder ahiret evine gidiyor, kendisine hoşnut ve razı olun. Îca de Usênê Çibare vejino vano razı değilim. Hatta sen şundorê ma vurna ya, ju hêgayê mi mi dest ra gurot. 1979 Dersim afetinde 800 ton demir gelmiştir. 800 tonun 250 tonu Ovacık'a verilmiştir. Tesadüfe bakın ki o dönemin muhtarları dördü de birbirine benziyor. Ju kerr o, ju qilç o, ju çilmin o, ju juanê xo giran o, nîya qalin o, nêşkîno qeş kero. Nî yenê Pulur ke serê demir bicêrê. Müteahhit kono zerre, vano pîranê sima Mamekî meserê. Bêrê hana xetê îmze kerê, ez son demirê sima rê con yo. Tabî nînanîya emine dem de oşkine kay kerda. Ker be qilça tê qarşî de, çilmin be giranîya tê qarşî de. Va ke elemete qilça ray ver hewcî qozê xo vace. Va ke ker nêkeno, lazim o rişbetî se vana lo. Neyse. Tabî xetanê xo cêno pira dizmiş keno, müteahhit lewe der o. A emine pîno. Xetanê xo ke dizmiş keno vano, müteahhitên basmışê kotî kerê morê xo? Vano pîro basmışê teke. Cêno morê xo hî keno, vano kezo lazê orispî qoz manse. Basmışê xetê keno. Mabên ra serre sono, savcî vengê ci danê. Dêrsim de yenê, îfade cêno nana. Tabî a dem de Kenan Güvenî sono kotî muxtarana vano îllam camî yaptırın. Neyse. Yoxirî ke nî vanê dema rî camî ra no vengê ma do. Xebera keş demir ra çin a. Savcî veng dano vano Aktaş muxtarê Sabri Aktaş. Vezano ra xo ser vano kezo savcî mi ra dûr o, mi rê se vano mi rê vaze. Vano 70 ton demir mühürlenmişi, yaptığımız takas sonucu demir bir yere kullanılmamıştır. Sağ ol efendim. La o kez o se vano. Okulumuz yok, camiye de kimse gitmiyor savcı beyim. Ulan ne camisi, demir ne oldu? La o lazê orispî kez o se vano. Atın uzun acele jumela. Cenderme yenê vezenê tever. Vano Nenike muxtarı Mehmet Yetim. Yî xo rê ke yî a roze serd giroto bira. Vano buyurun savcı bey. Vano 75 ton demir kullanmışız, yaptığımız takas sonucu demir bir yere kullanılmamıştır. Dismala xo vezeno, çilvê xo keno pak. Çena kutikî orga mi ser eşto, mi serd gureto. O ê mane hênî göstermiş kerdo. Vano Kozluca muxtarî Hüseyin Geçkin. Her go ju emilê xo nîya qalin de juanê xo urzeno ra xo ser. De buyurun valî bey vano. Tove Xizirî be, qe xebera ma çina temir ra. Mustafa ma gukî berdo wanca jî xo rê şû manga. O da mazuriyeti öyle gösteriyor. O demir mabênê valî be mabênê muxtara de bî vîndî şî. Ma bi xêr miletê Dersim. Miletê ma hegay hes û duş de topu kay keno. Kale de Husî Çil, virnîyayî de Gardiyan Şükrî, sol bek de Mehmedê Budala, sağ bek de Xidê Budala. Orta saha de Hemedê Xiçî, Efendî Uşçî. Rakîbê nînon Bekirî Talo, Celalê Qembero, Hüseynî Nolu, Celalettin Delibaş, Mustafayê Memişî, Rizî Donçî. Hakem ditki zineno, maç başlamış keno. Efendî Uşçî topu cêno vezeno, huyno. Sukrî çim sikneno. Vano pasi berzi bêro. Pasi cêno dano Hemedê Xiçî. Hemedê Xiçî topu cêno vezeno. Peyra Mustafayê Memişî çerme erzeno. Efendî gino waro. Vano uy lazê kuçî loqarî ma mi veti vatno. Hakem vano entbol. Efendî vano lo bêrê, goş zaf o. Hemedê Xiçî topu dikmiş keno, 15 metre peyser yeno dono top ro, top cor ra sono. Rizî Donçî vano, birano o çik o cor ra yeno, mîlçik o. Leyê de yeno sono beno gol, kono jimnon. Nika şîîra da Muzaffer Oruçoğlu esta, sima vesenî. 1938 iki canlı gelinin ağıtı. Uy, bao, bao. Ölüler güneşi vurmuş güllendir Dersim'in. Gel hele gel. Dizmişler katar katar alın çatlaklarında kan çelenkleri. Ana oğulla yatar kör düğüm bilekleri. Uy, bao, bao, evim ocağım viran, bir ben kaldım iki can. Soy karalara kalsın Halep şaların. Gel hele gel dünyam şivan. Genel Başkanı Ali Aydar Veziroğlu'nu size takdim ediyorum. Hoş geldiniz. Kimleri görüyorum? Diyarbakırlı vatandaşlarımı, Urfalı vatandaşlarımı görüyorum. Ben diyorum ki Kürt, Türk, Çerkez, Alevi, Sünni kardeştir. Kimleri görüyorum? Dere Akbuloş Tepe, Tavga Min, Kemer Kreşleri, pardon. Kimleri görüyorum? Koza Seyit Karagay'la men kunkor çinitene, pardon. Kimleri görüyorum? Ankara'dan Arabistan'a şirketler, pardon. Kimleri görüyorum? Dersim üzerinde dumanları gör, pardon. Ben söyledim Kamber Bey'e, su yetiştiremedi çiçeğe, pardon. Kimleri görüyorum? İşitme engelliler haber bültenini sunuyoruz. Î ke korî topalî, înan ne vano. Kamber Varışoğlu Boeing 120 tipi uçakla Tunceli Havaalanı'na indi. Hasan Korkar'la öğle yemeğini yedikten sonra uçak tekrar havalandı. Nenko, Temko, Sevko, Kerdis, Arel, Çakmaklı üzerinden Ovacık Havaalanı'na indi. Ovacık Havaalanı'na inen Kamber Varışoğlu, "Vallahi ben bir şey görmedim, dumanları gördüm. Bir dahaki seçimde bana oy verirseniz tüm yatırımımı suya yapacağım." Şimdi Kürtçe şok haberlere geçiyoruz. Engîranê piskê kurdî, el Hebeşistanê, el Sadamê, el 350 kurmanc kimyasalê qir kirin, el Dêrsimê, el nîyara Balkanê. Xitkê gandin, Alî Kose, Îçê Kezê, Xidê Xezê. Oqusa Aliyan, Usivê Mirkin, Begê Tamarkin, Alî Kurkin. De ragurtê çay balikan, duyanê zimbelê xiştkin. Semser nîyana Emirganê, Mehmed Alî Surgun, Çakê Zengin, Hesenê Tentur. Oqusa Bilgesê, Zeynelê Mamikê, Îbrahîmê Çilmin, Abasê Hemikê. De ser Dêrka Semikan, Seydalî Ritkin, Muxtarê Malkun ser Kerdizan, Emir Alî Surgun, Kerziraga Boraçun ser Îmam Senda. İndi mapus damlarına öğüt veren bol olur. İndi mapus damlarına öğüt veren bol olur. Toplasam o öğütleri burada köye yol olur. Ana baba bacı kardeş dar gününde el olur. Ana baba bacı kardeş dar gününde el olur. Namus belasına kardeş verdiğimiz can bizim. Namus belasına kardeş verdiğimiz can bizim. Vake ma de Kalizê mirena pîyo. Yalnız Heq rama xo piro kero, lesa xo xeylê derge bî. 2 metro 15 santî. Kalizê mirena cinî ser o berbeno, feqet xamê cinîyan a. Binê çiman o jû meno sêr kena, ala kam rê berbeno. Qelfê cinî pulirî yenê, çêne vana sima urzirê. Cinîya Memedê Gordî mêrdê xo newe merdo. Hemîd vengê xo wes o. Gula Mamkanî arde mi ra. Ya pirnika xo derg o, virnî çakila ya. Neyse, meyîtî ser o berbenê. Vake Emine, cinîya Memedê Gordî fecira vake xo çokmuşê serê meyîtî kerd, meyîtî derg o. Ay mêrdê xo ser o berbena, ya çar tenî lacê xo estê, hîrê tenî kirî, deme a derba xo ano xo virî. De Memed, Memed. Mi ve to şime birî. Heq û Teala dayma çar lacî hîrê tenî kirî. Neyse, nafay vake Gule berbena. Ay kopya ana xo virî. De qopo, qopo, wî. Veza mene wef kerd tepe. To hêçî derime, vêçî derime, to rê kor be qopo, to vera ez biberdine. Vake nafay tornê xo vecîyo. Tornê xo derg o, çimê xo zurî. Vake kam o merdo? La vato pîrka to merda. Gire! Kutkê to zurra mi verê çêverê to zurreno. Uuu! Dayê! To qerqilî verdî be, to va lazim zerrê mi vêseno, so mi rê dondurma bîya, mi şîyard ke ti merda. Uuu! Milet vana nalo meber be, hentî gencî mirene, koyê moyen de hentî gencî mirene, qana werda kerda şîya taba nêbeno. Wata, wata sima rê kokima mi rê cenza, dayê, to rê kor bî. Vake hona postaxane Pulur de çin o. Telefon sono Qereqlo. Qereqlane sono çê Sayzanê Miroğlî. Birane vacî, Sayzanê Miroğlî telefon hona sono qe leyê telefona nêurzeno ra. Bastora xo ceno, kurşîyê xo ceno leyê telefon de niseno ro. Xonçka xo qizey no ro, telefonî ser o nê ro. Vake a siro qereqol ra telefon kerdêne. Burmalê telefonî estbî verde ra. Vake cenderme telefon ceno. Alo lan Keloğlan! Alo! Sayzanê Miroğlî yo xo rê ga dem de meymanê xo ame kutik laweno. Alo, vira qerarana Sayzanê Miroğlî. Uşt, uşt, male kelpe kutî. Tabi no nat ra cevap dano. La kime de uşt, damle, Sayzanê Miroğlî, ne yapıyor? Vake Sayzanê Miroğlî vira qerarlan. Alo, çi dibe, vira tu çi? Adem de kutik perpir keno, meymano ser wace nêkeno. Keçê, keçê, mi vana kutî berme de uşt, uşt, male kelpe kutî tabi wace perpir. La kime uşt, uşt, damle, Sayzanê Miroğlî, ne yapıyor lan? Yine Kürtçe karışık şok müzik. Lay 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 lay. Keçê çêna Memişê. To bancî verê qamişê. Ti perpitûn veranişê, serê çi hişê, tenarişê, anca verê aspek pan. Vake dedê mi Memê Hesê Silî, 100 serre oya xo do be sandiqe, vake xebera de xo esta, vano lazim, na xebera ma Anqara vesene. Mi rê ci rê yazmiş kerd, kam ke sono ci veseno. Vake vano, ben sana güvenip oyumu vermedim mi? Ben sen bize bakacağını söylemedin mi? Ben bu memleketin çamurunda yoğrulmadın mı? Ben çamurda, sen koltukta olur mu böyle? Ben hayatta hiç otobüse binmemişim. Ben tiyareleri hep uçarken görmüşüm. Ben çalıştığım işte hep sana sövmüşüm. Ben çamurda, sen koltukta olur mu böyle? Anam beni ocağın başında doğurmuş. Anama kür yutturmuşlar, ilaç yokmuş. Pislikte yatmışam, Allah korumuş. Ben çamurda, sen kuş tüyü yatakta olur mu böyle? Ben nüfus görmemişem, ad yok, isim yok. Ben mektep görmemişem, okul yok, malim yok. Ben puhulu su içmişem, çeşme yok, yol yok. Ben eşek, sen kuzu, olur mu böyle? Yavru yavru kuma kuşu yükseklerden seslenir. Yar koynundan bir çisunam beslenir. Yavru yavru sen ağlama, kipriklerin ıslanır. Ben ağlayayım ki belki gönül uslanır. Ankara ra telefon ama, fermanê Dersimî vete. Qamber virnî diro, miletê ma qir mekire. Sima rê Heq retî sima diro, Heq xêrê xo sima rê vazo. İyi akşamlar. İyi akşamlar.